Protestas pro s'iscola tzìvica Antonietta Chironi de Nùgoro. Su diretore paris chin sos mastros sunt pesande abolotu proite tenent s'iscola cunzà. Nois in prus comente si cumportare sos mastros de mùsica de s'iscola tzìvica Antonietta Chironi de Nùgoro, proite dae sa Comuna ant cambiadu sa gestione de sos triballadores de s'iscola. Una faina ata in ritardu de un'annu e mesu, in prus ata cando sas letziones furint giai comintzas. Sas letziones furint comintzas fintzas in ritardu a pustis una pròroga chi aviant dadu dae sa Comuna a sa cooperativa Doc Educational fintzas a su trintunu de Nadale, a pustis s'amministratzione lis aviat illonghiadu su cuntratu a fine frearzu. Como ant cambiadu cooperativa e s'iscola est cunzada proite sos mastros sunt chene cuntratu, no ischint comente si mòere e no ischint torrare impostas a sos alunnos, proite sas famìlias de sos iscritos ch'ant giai pagadu paritzas mensilidades pro fàghere letziones. Amus intesu paritzos mastros de s'iscola pro lis dimandare proite sunt protestande e nos ant nadu, A oje no ischimus cando amus a torrare a iscola. Sos allievos ant pèrdidu giai meses e meses de letzione, aende pagadu su matessi sas retas iscolàsticas. Chin cale cuntratu e chin cale paga orària amus a dèpere traballare? Custa iscola chi at una tradissione manna diat meritare prus atentzione, pro totu sa calidade chi at mustradu in custos barant'annos. S'iscola tzìvica Antonietta Chironi pro medas annos est istètia una de sas iscolas prus mannas in Sardinna, ma a cantu paret nissunu est ponende-si pessamentos pro custa cosa, b'est de nàrrere puru chi ocannu s'iscola, fortzis, crompet barant'annos.